хъачӀлъи, чванлъи, зулму ва рагъ-кьал гьаби. Хеккогоцин бахъун, цо расги гуреб жоялъе гӀоло кьабизе рортун, рагъ-кьал гьаби нилъеда бихьулеб буго нилъер мугӀрузул халкъалъул хаслъилъун, гьеб нилъер халкъалъул спецификалъун бугин абун аби халкъалда гьоркьоб загьирлъун букӀин. Щиб дила гьабилеб, мугӀрузул чванлъаб тӀабигӀат босун бугил нилъер халкъалъан абул нилъеца. Нилъер кколеб буго, къуватин абулеб жо чванлъиялъулъги вахӀшилъиялъулъги букӀун жо бугин абун. Гьединго къадру, сий букӀинги кколеб буго нилъеда цогиял рухун хӀел-хӀинкъизариялъулъ бугин абун. Жиб махӀцараб, халкъалда гьоркьоб лъица ургъарабан лъалареб, хъвачӀеб къанунлъун лъугьараб, цо-цо жалазе гӀоло вухун, гьумер чункун, щокъ гьавун рехула цо дагьав загӀип гӀадав чи. ГӀалайгьиссалату вассалам аварагас абулеб буго: «إذا التقى المسلمان بسيفيهما فقتل أحدهما صاحبه فالقاتل والمقتول في النار». КӀиго бусурманав чи, хвалчабиги росун, цоцалъ рагъун, цояс цояв чӀвани, жинца чӀваравги жив чӀваравги жужахӀалъур ругила. Цинги аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, аскӀор ругез: «يا رسول الله، هذا القاتل، فما بال المقتول؟» Яни гьав жинца чӀваравниги вичӀчӀанила жодода жужахӀалъув вукӀине бегьи. Амма жив чӀварав хварав щайдила жужахӀалъув кколев? Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «إنه كان حريصا على قتل صاحبه». Гьевги хӀадурав вукӀанила жиндирго гьалмагъ чӀвазе. Ай, ярагъги босун, цоцалъ рагъизе рачӀинаго, кӀиясулго нигат букӀанила жив бергьине, жинца гъов цояв гӀодов ккез гьавизе, жинца гъов цояв чӀвазе.